Francia. Bot niya mong pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabikolan, Congresswoman and former Congressman Josal Fortuno of Rinconada, Honorable Miguel Luis Migs Villapuerte and family, Governor, Province of Camarines Sur, Rich Elcano and Ronald Solomo, Antipolo Old Nabua Camarines Sur, Miss Dina Halyari Boro and family, Columbine Street, Springfield Subdivision, San Miguel, Irigas City, Almonte and family, San Vicente Sur, Irigas City, Mr. and Mrs. Dondon and Mary Jean Oida Manzano and family, San Antonio Bon, Nabua Camarines Sur, Vice Mayor Domingo Zorilla Jr., Bato Camarines Sur, Mayor Margie M. Aguinillo, Buhi Camarines Sur, Honorable Dante Oliva and family, City Councilor, Irigas City, Honorable Sunny Maestrado and family, City Councilor, Irigas City. Gawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Irigas City. Mrs. Labi Reginaldo and family, Gabas, San Nicolas, Irigas City. And Mr. and Mrs. Angel V. Malapo, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Florence and Ben Silva from Santa Cruz, Irigas City. Sa Saindo po Gabos, Diyos Mabalos. Bot niya mong pasalamatan ang mga sponsors na katuwang kan gigibuhon ng misa sa radyo sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabikolan, Kagawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Irigas City, Oralio's Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Joe Oralio, proprietor, San Isidro, Irigas City, Fish Vendors and Buracan Sariles, care of William and Jane Vera, proprietor, manager, San Francisco, Irigas City, Engineer Sema C. Gonzaga, NIA, Santa Elena, Irigas City, Tatak Grimaldo, care of Honorable J. M. Grimaldo, Councilor, Irigas City, Go and Sons Trading in Industries Incorporated, care of Engineer Solomon Monmongo, San Roque, Irigas City, Honorable Fernando Simbulan, Municipal Mayor, Nabua, Camarines Sur, Mrs. Leonor Ellington and family, United States of America, Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mike and Doctora Jenny K., Highway 1, Irigas City, Mrs. Dorothy Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, Office of the House of Representative, Batasan Hills, Quezon City. Salamat po, asin biyayaan lugod kita kan mahal na Diyos. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa Rinconada. Puon kay do sa Gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station.
Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyo ngamin. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw po kita ngunyan nin Webes. Pitsa 9 kan na bulan nin September taon 2021. Mairiban ng kita about 11 o'clock in the morning. Sa paga urlay-ulay kan mga napapano na tema ngunyan aldaw. Paga-resibin na mga report tali sa mga karonda, lalong-lalo na sa satuyang ace reporter Philip Barasina. Sa lado technical, ang sa kuyang partner rigdi ang sikat-sikat na maray na DJ, announcer and technician, si Assistant Chief Engineer Charlie Binobra. Yan man duman sa transmitter site si Engineer Joanner De Villa. Asin man ang satuyang maskuladong PSG Tony Saison. Digdian sa tuyang information officer si Aldrin Orlanda. Sa opisina ang sa tuyang man na pinaka magayon-gayon na pag-iriba. Karondang Kayla Legacion Valdez. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. Uy, belated happy birthday kay Mama Mary, ano? Kumpleanyo niya kasudma. Sa mga may kumpleanyo man, belated happy birthday man kay Ate Dorothy Ibarita Amanse. Matinabang mabuot, madaling dulokon, nintabang, magayong kayon na Chief Political Affairs Office kan sa tuyang representante sa ikalimang distrito kan probinsya ng Camarines Sur sa Congress. Teacher Josal Fortuno. Happy birthday, Ate Doti Barita Amanse. More birthdays to come. And more blessing to come. Kasod maaman, pasalamat kitang maray ta blessed na maray sa moyang daughter-in-law. Agom kan sa moyang matuang aki ta ka-birthday ni Baby Mary Jana Georgette sa tuyang mahal na ina, Birhen, Mama Mary. Congratulations sa mga aki mi ni Clement. Sa manugang mi, safe man po sa hirak nin mal na Diyos ang sa iyang pag-aki. Although si Sarian, dakulang aki, magayong gayon, cute. Si Baby Mary Jana Georgette. Kaya ugmang maray kami lolo na ako, lola na si Ate Clemenindo. Salamat kagurangnan sa prestiyosong regalo mo sa bagong dagdag sa pamilya, primerong panganay na apo. Kaya proud kitang ikurahaw na lolo na, Lolo Jose. Oy, kaparing siya, lolo ka na, hindi pa? Dahil papalan, Sa mga mag-aragom na masilibrar kan sa indang wedding anniversary,
na sa moya man na pagpaabot ni wedding anniversary sendo, magdanay man lugod ang liputok, garon na tinatangang pagkamuot sa sobrang hamis. Asin na sana pirmi sa ng magkataraid an mag-aragom ano paring tiya. Saka sige sana ang kirkirimlatan. Imbis na magparakurharawan ano. Dangan na mayo man maraot na maging matinubod-tubod ang mga mister sa mga misis. Tangarig mayong kariribukan na magdanay sa laog kan na harong mayong karambula. Takon pa'y iralon ang pride kan lambang saro ay Diyos ko, permi na sa ng karambula na arabuton. May mga mister na abong maglaba, maghugas, magasikaso kan mga aki, maglinig, o ay simpre napapagal man ang mga misis, kaya dapat maging responsable man, magtagatabang. Igwa man misis na kinakaorag kan mister, taday tatao magluto. Ay ano na ngayon, miski ngay pagsap na, day tatao. Miski pa ngay magpritos nin sira, turostado. O kaya mga misis, magtag-adal daw ka mo sa Googles, sa YouTube nin pagluto. Paring tiya, tama o mali? Nangarig mayong surumbatan, mayong karambula na mangyari. Miski nga pag-ibo ning pag-imoy ngayon ning pag-ipos ning spaghetti lamang, dahil tatao. O carbonara o kung ano pang pwede ngayang manamitan man lamang hali sa pag-preparar o pagluto ka na gom. Magluto man lamang ngayang ining crispy pata. Or kung dahil man itong garo sweet and sour na patatim. Dahil man niya tao. Kaya minsan narog ka nang nangyayari po. Wala man sa nakitang mga Google saka YouTube, i-type na nindo paano ba pagluto ng sinabawang baka. Yan, tangariga makasigop-sigop man ng karning baka. Kadakol sa ng paagi kung gugustuhon. Pero kung talagang hugak ang ipapaira, may ginibo po. Talagang perming karambula na aarabuton. Kaya mayong maraot na ang magagawom, sige sa ng tuwang-tuwang kan magagawom. Pag naglabab, tuwang-tuwang sa paglaba. Pag sablay, sabay kirkimlat, no. Yung magana paring na. Yan na maugmada ang iribanan kan mga mag-aragom. Garo perming bagong kasal. Bakong maugmasa ng pag-iribanan kan magagawong pag bagong kasal. Sige sa na ngayang dururugan, taraidan, no. Pag-ag ko na ngayang durulaga na, ay kaya masakit. Kaya dapat sabi kan padi pag ikinakasalan mag-aragaw, magsama kayo sa hirap at ginawa. Bagong puro sa na kaginhawahan. Pag-abot na sa hirap, durulaga na. Ay nako. Ang bilog na probinsya ng Camarines Sur, kasud mapa po intiro ng nagmumundo, pati na ang Bicol Region. Sa daipig lalauman, as in, sabi nga nakin untimely or nakakabiglang barita na ansaro sa Agila, pinakang saro sa naging maray na gobernador, as in dating congressman na si Honorable Luis R. Villaferte, nagpaaram na po sa ibabaw kang Kinaban. Kanday pa po nagpo-post si Congressman L. Villaferte na kumpirmar sa Facebook na talagang namaaram na sa ibabaw kang Kinaban ang sa iyang padangat nama. Saka lang po talagang na-confirm na sarong dakulang kawaran sa probinsya ng Camarines Sur, Bicol Region na nagkaigaw kitang matibay na leader
nagserbi sa probinsya. Asin sa nasyon. Kaya po sa pig-post ni Congressman Elry Villaferte, it is with great pain and sadness that I announce the demise of a love and dear one, my father Luis Elry Villaferte Sr., one of the most illustrious political leaders of our country. Sabi ni Kong Elry, my father passed away this morning, garkasud mga alas 12:35 nin mag-umagaon, duman sa St. Luke's Medical Center sa BGC Taguig. I have fought the good fight, I have finished the race, and I have remained faithful. And now the prize awaits me, the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give me on the day of his return. And the prize is not just for me, but for all who eagerly look forward to his appearing, to Timothy 4:7-8 NLT. He was considered by many as the political kingpin of the Bicol region. Highly respected by many for his intellectual prowess, creative thinking, and out-of-the-box ideas on anything. He was not only my mentor and idol, but also to many. He continues to be our inspiration as he always motivated us to be the best on whatever we do. Even if you thought you have achieved the best, he would express that there is room for improvement. More than his great mind, he had such a big heart. His compassion was exceptional and astounding. If my father believed in something, he will fight for it intensely and will not stop at anything. He was a true champion of good causes and a fighter. But more than being a fighter, he truly loved serving our people and nation. In fact, when my sister Mylene was with his praying in his last few moments, my father said, I pray for the nation, Lord. When my sister asked if there was anything else he wanted to pray for, he reiterated, just pray for this nation. He was a genuine public servant and servant leader. And will continue to inspire us in the future generations. We love you very much and you will truly be missed. Thank you so much to all who have expressed and continue to convey their love, support, and sympathy. Our family will be forever grateful. Louis Robredo Villaferte Sr., 86 years old, served for over 40 years as a public servant. As a member of the Batasan Pambansa or Assemblyman from 1978 to 1986. As a Minister of Trade, 1979 to 1981. Under President Marcos as Secretary of Government Reorganization under President Cory Aquino. As the longest-serving governor of Camarines Sur, 15 years. Served 3 terms as congressman from 2004 to 2013. He was remembered in Congress as a person who stood up, debated, and interpolated
in almost all major issues. He principally authored 67 bills that was enacted into law. Noteworthy is his House Bill number 0063, which was enacted into law as Republic Act 10157, institutionalizing the kindergarten education into the basic education system. This law makes it mandatory for every child to go through preparatory schooling before going to grade 1. He strongly believed that value formation does not only start at home, but must continually be reinforced at the school level, from kindergarten to elementary and secondary levels. He was a recipient of 3 presidential awards: the President Carlos P. Garcia Gold Medallion, the President Ramon Magsaysay Gold Medal Award, the President Manuel Ruas Gold Medal. He was also cited as one of the 10 outstanding young men of the Philippines on investment, banking, and international finance. He had served as the first president of the League of Provinces and as chairman for 2 consecutive terms from 1998 to 2004. He strongly advocated local autonomy. Prior to his stint as a public servant, Villafuerte was also a lawyer, a founding partner of the prestigious law firm Villafuerte, Zamora and Associates, a technopreneur and investment banker in New York and Washington, D.C. Before being a pioneer of the profession in Manila, from 1965 to 1974, he was Senior Executive Vice President of Bancom Development Corporation and President of various subsidiaries. His father, Mariano E. Villafuerte Sr., a lawyer, was elected assemblyman at a young age of 25 during the Commonwealth period under President Manuel Quezon, and later elected governor of the province of Camarines Sur 1942 to 1943. He was the proponent of connecting the city of Manila to Camarines Sur. Grabe pala ang naginibo nindang mga karahayan, proyekto sa Nasyon kan Pilipinas, especially ining Manila City to Camarines Sur road gayud ano. Senda pala ng author kay ini si Papa ni LRB saka si LRB, Papa ni Kong Elry Villafuerte. This paved the way for the establishment of the Manila Railroad Corporation, which eventually become the PNR, Philippine National Railroad Corporation. Yan pala, yung PNR. He is survived by his loving wife, Nelly Pabis Villafuerte. His children, Mariano Jose, Maylin, Lalaine, Maria Rita, Lori, Lisa, and Luis Raymond Jr., El Rey. And grandchildren, his sisters, Pura, Luisa, Carmen, and Lina. So, yan po ang mensahe, pagmundo, as in istorya, kan pagservice ato sa Nasyon kan Pilipinas, especially sa probinsya ng Camarines Sur, ni former governor, former congressman Luis R. Villafuerte na talikod na po sa ibabaw kang Kinaban. And sa imo pong mga karahayan na naginibo sa mo, sa mga Bicolano, sa mga taga Camarines Sur, sa mga natabangan po nindo sa edukasyon, sa mga infrastructure projects, sa iba pang mga bills na sa imo pong ipinasar na naging lay sa Nasyon kan Pilipinas na pinapakinabangan kan mga Pilipino asin kang nasyon.
nagabos man pong mga taong mga taga Camarines Sur, asin iba pa na natabangan mo, Gob kong LRB, yaon po yan nakatatak sa samuyang mga puso. Dai nungka malilingawan habang kami nabubuhay sa ibabaw kang kinaban. Kaya salamat na maray sa mga tabang sa tuya ni Gob and Kong LRB Luis Iri Villaferte kan probinsya po ng Camarines Sur, ama ni Congressman Elry Villaferte. Babasahon ko man po ang mensahe kan sa iyang makuha po na iyo po unyan ang sa tuyang gobernador kan probinsya ng Camarines Sur, si Governor Migs Villaferte. Sa tuya pong pinapaabutan sinda nin pangajion, sympathy, deepest condolences sa bilog na pamilya Villaferte. Hali po sa mo and sa RPN family. Sa mensahe man po na pinag-post ni Gob Migs Villaferte sa pagtalikod sa ibabaw kang kinaban kan sa iyang padangat na lolo, sabi niya, para sa idol ko, ano ring pagkakataon na nagkaibanan kita kan kinasal ako. Kan kinasal pala ni si Gob Migs, nagkaibanan pasinda. Napag-ulayan ta pa kung ano ang mga bagong batas na pwedeng makatabang sa nasyon. Sabi ko sa sunod tang hilingan, sa harong ko na ika. Sa iriga, ta proud ako, excited pa ako, na ipiling sa imo, ito palan, mainot ka na. Matarumon pa kahit ang isip mo, dakulon pa ko ta akong iyahapot. Si Gob kung LRB palan, gusto man na mag-start digdi sa iriga, inot na inot, magayon man ang harong kayang pinagibo ni Gob Migs, saka mapresko digdi sa iriga maberde, maugmaan mga tao, peaceful, kaya haros nagtuturo ang luwa man ni Gob Migs sa Villaferte. Salamat sa inspirasyon mo sa buhay ko. Sabi ni Gob Migs, sa kada parte kan Camarines Sur na tigdudumanan ko, perming may nagrarani sa kuya para sabiyo na natabangan mo sinda na makatapos nin pagklase, maging nurse, magkaigwanin sa diring negosyo asin dakol pang iba. Hiling-hiling sagkod, mating-mati ang pagpadangat asin dedikasyon mo sa bayan. Saro kang totoong champion sa serbisyo publiko. Mission ko na ngunyan an maggasunod sa yapak mo asin ipadagos an sa imong napunan. Unra para sa kuya na nananalaytay sa ko an sa imong dugo. Unra ko na darahon an sa imong pangaran. Ipinopromisa ko na gigibuhon ko ang gabos. Tanganing maging proud ka. Mapadagos an sa imong mga ligado or legacy. Long live LRB. From message po ini hali ki Long live LRB, message hali po mismo sa tuyang namumutan padangat na gobernador Migs Villaferte kana probinsya nin Camarines Sur. Mga tugang malaugman yung na kami nga anak buhay an misa sa radyo for Piña Francia Fiesta Kiina Nuestra Señora de Piña Francia na madadangog sa RPN DCKI. Atod po ini kan sa tuyang mga sponsor, Governor Migs Villaferte kan probinsya ng Camarines Sur, Leonor Nori Ellington and family of United States of America, Mayor Attorney Per Simbulan of Nabua Camarines Sur, City Councilor Dante C. Oliva, kan Iriga City,
City Councilor Sani Maestrado, kana siyudad ni Iriga, ang Lucky Best Enterprises sa pagi ni Mike and Dr. Jeneke, kan siyudad kan Iriga. Si Mrs. Dorothy Ibarita Amance, Chief Political Affairs Office of the House of Representatives, Quezon City. And kadakol-dakol pang iba, oras, 1 minute before 10 o'clock in the morning, oras na yan, natud po sa Indo, ni Honorable Mayor Jeff Besenio o Baaw Camarines Sur. Ilawag tang unan ni tiyang ibadig di yung hanap buhay, tapos gabos mo ng hanap buhay mo dyan, ilalawag mo at yan. Inatake yan, banggi, alas 10:30. Pindaram siya sa ospital. Ay na nakakahiro. Hindi rin siyang maluluya. Namati ko, parang kinakabahan ako. Yan pala, nigong mangyari kaya ako. Maugma. Maugma. Kaya na po. Magayo na. Nadarang kami ng sinagad mi na wheelchair. Wala pong tapos na nitong ano ko. Kapasalamat ako kay Migs Villaperte sa kay Erre na natabangan na kami kayo ng hinahagad ni. Salamat na lang po. Standby mga tugang sa iba pang mga hanap buhay, aratyan lang ano. May saro pa kong ilalawag paring siya. Na oras 10 o'clock in the morning. Palagos po kami nagantabay sa RPN DCKI sa programang Bicol Connection. Pampaan sa kuyang aki, kaya nauma naman pa ako so sa iya pong operasyon natapos naman po, na-accident po siya sa motor, nagka po siya ng problema sa left side, kang sa iyang legs, bali naputol po ang sa iyang buto sa left side. Tapos siyempre po bilang sarong ina, so nervyoso, takot kung ano na pong nangyari, hanggang dahil ko po siya nahiling sa ospital kung ano po ang nangyari sa iya. Sobra pong takot ko sa kanervyos. Ang naitabang nindo po sa kuya, sa kuyang aki, naghalaga po ng 65,000. Salamat pong maray. Sa indo po, mahal na gobernador, asin man po sa imo, Sir Luigi, salamat pong maray sa tabang na tinaon mo sa kuyang aki. Dakula ko po nagpapasalamat asin utang na buot sa Indo. Salamat pong maray sa Indo. God bless you po sa Indo po. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Honorable Jeff Besenio, Municipal Mayor, Baaw, Camarines Sur.
Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kan kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña Francia. Bot niya mong pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabikolan, Congresswoman and former Congressman Josal Fortuno of Rinconada, Honorable Miguel Luis Migs Villapuerte and family, Governor, Province of Camarines Sur, Rich Elcano and Ronald Solomo, Antipolo Old Nabwa Camarines Sur, Miss Dina Halyari Boro and family, Columbine Street, Springfield Subdivision, San Miguel, Irigas City, Almonte and family, San Vicente Sur, Irigas City, Mr. and Mrs. Dondon and Mary Jean Oida Manzano and family, San Antonio Bon, Nabwa Camarines Sur, Vice Mayor Domingo Zorilla Jr., Bato Camarines Sur, Mayor Margie M. Aguinillo, Buhi Camarines Sur, Honorable Dante Oliva and family, City Councilor, Irigas City, Honorable Sani Maestrado and family, City Councilor, Irigas City, Honorable Manny Noble and Shai Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Kagawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Irigas City. Mrs. Labi Reginaldo and family, Gabas, San Nicolas, Irigas City. And Mr. and Mrs. Angel V. Malapo, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Florence and Ben Silva from Santa Cruz, Irigas City. Sa Indo po Gabos, Diyos Mabalos. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sa tahaw kan pandemya, anman to ni ina, yaon sa pag-ataman sa tuya, siring man kan Ako Bicol Party List, dai nag-uuntok sa pagpadangat, pagsurug, asin pagtabang. Sa ngaran po ni Congressman Zaldico, asin Congressman Pido Garbin, Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Kung ang hanap nindo, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, white, cheesy, milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make
Quincentenary Faith Rewind. The image of Santo Niño was among the gifts presented to Queen Juana, wife of Raja Humabon, before her baptism. The cross and the image of the Blessed Mother were the other gifts given to her according to Antonio Pigafetta. KBP marks 500 years of Christianity and this station. Sa ating pangarap sa mga pagsubok na dulot ng COVID-19, hindi maikakaila na bukod sa banta nito sa kalusugan, maaari rin itong magdulot ng pasanin sa ating mental health kung ikaw ay nababahala at nakakaramdam ng pighati, takot at matinding kalungkutan. Tumawag lamang sa 1553-0917-899, usap 8727 o sa 027-989-USAP-8727. Bukas ang mga linyang ito na handang makinig sa inyong mga dinaramdam. Mental health ay protektahan para sa magandang kinabukasan. Sa panahon nguang sa pandemya, lalo tang irani sa dirita sa mahal na Diyos. Siya akan atong sandigan, nganing malampasan ta adin pilipilos tangka. Alagad, di man kita malingaw ta na minimum safety standard. Nganing makaibitar kita tading kinakatakutan tang ilang. Ako po Akademyong Alkalde, Mayor Fernando D. Sandulan. Sagpud ang nabilog kong pamilya. Nakikisumaro sa selebrasyon na nakapsiyastahan ni Mahal na Birhen de Peña, Francia. Siya na magkausad kita na magtabangan. Nganing malampasan ta, anang ngamin na pagsubok ka na to, urog na ading kailangan sa tuong sinasapo sa presente. Viva la Virgen de Peña, Francia. Viva el Divino Rostro. Viva. Bot niya mong pasalamatan ang mga sponsors na katuwang kan gigibuhon ng misa sa radyo sa kapiyastahan ni Ina, Patron kan Kabikolan, Kagawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Irigan City, Oralio's Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Joe Oralio, Proprietor, San Isidro, Irigan City, Fish Vendors and Buracan Sariles, care of William and Jane Vera, Proprietor, Manager, San Francisco, Irigas City, Engineer Sema C. Gonzaga, NIA, Santa Elena, Irigas City, Tatak Grimaldo, care of Honorable J. M. Grimaldo, Councilor, Irigas City, Go and Sons Trading in Industries Incorporated, care of Engineer Solomon Monmongo, San Roque, Irigas City, Honorable Fernando Simbulan, Municipal Mayor, Nabwa, Camarines Sur, Mrs. Leonor Ellington and family, United States of America, Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mike and Dr. Jenny K. Highway 1, Irigas City, Mrs. Dorothy Ibarreta Amanse, Chief Political Affairs, Office of the House of Representatives, Batasan Hills, Quezon City. Salamat po, asin biyayaan lugod kita kan mahal na Diyos. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kan kapiyastahan ina patron kan Bicolandia, Nuestra Señora de Peña, Francia. Bot niya mong pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña, Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabicolan, Congresswoman and former Congressman Josal Fortuno of Rinconada, Honorable Miguel Luis Mix Villapuerte and family, Governor, Province of Camarines Sur, Rich Elcano and Ronald Solomo, Antipolo Old Nabwa, Camarines Sur, Miss Dina Haliari Boro and family, Columbine Street, Springfield Subdivision, San Miguel, Irigas City, Almonte and family, San Vicente Sur, Irigas City, Mr. and Mrs. Dondon and Mary Jean Oida Manzano and family, San Antonio Bon, Nabwa, Camarines Sur, Vice Mayor Domingo Zorilla Jr., Bato, Camarines Sur, Mayor Margie M. Aguinilio, Buhi, Camarines Sur, Honorable Dante Oliva and family, City Councilor, Irigas City, Honorable Sunny Maestrado and family, City Councilor, Irigas City. Gawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Irigas City, Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Irigas City, Mrs. Labi Reginaldo and family, Gabas, San Nicolas, Irigas City, and Mr. and Mrs. Angel V. Malapo, San Isidro, Irigas City, Mr. and Mrs. Florence and Ben Silva from Santa Cruz, Irigas City. Sa Indo po Gabos, Diyos mabalos.
Lumapit po ako gawa ng yung apo ko na aksidente dun sa gilingan namin. Ngayon wala po kami kaya pinasok namin dyan sa ospital. Naubusan na po kami ng panggastos at saka lalabas na rin po kami. Wala naman po kami perang maibabayad kaya humingi ako ng tulong dito. Nagigiling ho siya ng bigas kasi gumagawa kami noon ng puto. Tumutulong sa amin yung bata. Nadulas dun sa may gilingan, ito po ang aksidente niya. Tapos yung lock ng gilingan, tumama sa kanya dito. Tulong po sa amin ng pamilya ng Villaperte ay 15,000. Yun po ay napakalaking halaga na po sa aming mga mahihirap. Yun po ay napakalaking tulong. Maraming salamat po, Sir Luigi. Kagagaling pa lang niya sa amin ng isang buwan. Maraming salamat po sa inyong tulong. Mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Sa mga Facebook Live viewers mi po, palayogang kuning good morning. Si Hermanang Michelle Pasiti. Ang sabi niya, condolence sa family Villaperte and congrats po kay ate and sa'yo. Lolo ka na, lola na si Ate Clement. Oy, salamat Proud lolo sa indong kuya, Joey. Proud lola na si Ate Clement ito. Sharing man, sabi ni Hermanang Monica Pirique, good morning sa inyong lahat. And good morning kay Doña Maureen Medroso. Nag-watching man si Hermanang Maureen dyan sa Naga. Si Jiminay Prestado Bungay is also watching. Thank you. Sharing man po si Marie Chris Naba Gokotano also watching. Si Juliet Saliente Giorgio. Si Jorilla Nelly Joy also watching. Kadakol na mga comments dahil ko na po nabasa at nagkatarahuban na pangyayari sayang. Dahil ko na nagkahiriling Anyways, thank you so much po sa indong view, pagantabay sa moya pong programa. Oras alas 10:16 nin pagkaaga. Oy, sa mga paraapon ng basura, isuy-suy tabi itong mga ginagamit lalo na sa mga hali sa ospital. Dapat may tapok yan sa tamang tapukan. Hali sa mga klinik na mga basura na nagkakalat po ang COVID. Kitama ng mga paragamit ni face mask, face shield, itapok tamang po sa tamang basuranan sa tuyang mga basura. Nangarig at least ligtas po kita sa COVID. Asin sa iba pang mikrobyo o hilang na pwedeng idulot ka na mabatang parong kan mga basura. Dahil po, garo spaghetti pataas ng pataas paring tiya. An sunata o an barita kaning bilang kan COVID-19 cases sa Pilipinas. Kanakaagi nga ning aldaw na i-report na sobra sa 22,000 kaso. Nadagdaganan naman nga ni. Ini na ang pinakalangkaw na naman, puon kang ining 22,000 na ni,
Nag-ulanto na naman kung kan manalasa po ang pandemya sa nasyon kan nakaaging Marso 2020. Maduwang taon na dahil pag kita nakakahawas kan peligrong dulot po kang COVID-19. Dahil po maiwasan na isipon na may konektado ang paglangkaw ng kaso sa mga nagkakalat na mga pandemic waste. Arog kan mga used face mask na kung sain-sain na sana po itinatarapok. Ano po? Minsan may mga nakakalat sa tinampo. Ay ano na tayo? Poon kan manalasa po ang na pandemya kahit nung nakaaging taon. Bako lang mga plastic na basura ang may hiling sa mga tinampo. Pati na ni yung mga kung ano-ano pa, face shield, face mask, mga ubak ng mga bulong na ibiniwigtik sana po sa mga tinampo. Namayo bagang disiplina ang gayo ani ba niya itong mga kaymanwa sa nasyon kan Pilipinas. Imbis na ilaag sa sarong silyadong basurahan, dahil daita apon sa nang apon, wigtik sa nang wigtik. Garuman mga parasigarilyo, wigtik sa nang wigtik kung sa apon ang sa indang sigarilyo. Kaya dahil kita maggalas kung tano ang COVID, sige-sige ang dakol na nabibiktima, natatamaan ka ini. Saro man po dyan, ang pigahali ang kan pismas, taan sa itong mga hinangos na isinasara ka ni, natitipon na dyan ang mga ati sa ibinubugatang mga hinangos na nagkakalat po sa mga tinampo. Minsan man, iniman mga garbage truck sa sobra ng kapanuan kan ikinargang basura, nagguhurulog na o idinodoros na, pinaparalid na. Minsan man po, ang mayong gayong pag-asikasong mga dumping site, mga sanitary landfill, dahil natatambo na ng mga dagaan, mga basurang inahako, tinatambak dyan. Pag nagkakaigwa po nin makusog na rapado nin duros, ay tentiro man na binuburokag, lalo na kung naagyan po ning ipo-ipo. Kalat ang basura. Tapos dumampa sa mga taong itsa sa nang itsa kan sa indama ng mga basura na maalamang mga disiplina, di ba? Lalo na po sa Metro Manila, nailing nitong pinagayo na Manila Bay, pading tsa, napigbugta ka ng mga white sand, tambak ba ganing basura na naman? O yan ang gusto kang gobyerno sa Manila. Maggastos ng kumpirang pirak ang ibinulos dyan, ibinubo dyan ang sintabo kan gobyerno. Pagayon nun sana, basugon ang malsok ang mga taong nagpapasyar dyan, kaysa basugon ang mga tulak ang mga tao, ay inda tayo. Tapos ngunyan, tambak na naman po ang basura sa kadagatan kan Manila Bay. Dahil na lamang gayong maray na proyekto baga, di ba? Ani ba man, mayong pakimangno kung maipalit sa lalawgon ka ibang tao ang mga pismas na ibiniwigtik ninda sa mga tinampo. Mas maray pong siguradon ta na nakabugkos at mga basura ta sa sarong plastic or tabawal ang plastic. Gayo di sako or kung anong bag or supot. Ta iba man itong supot. Tama ang pronunciation kayo ba? Supot na bakong supot. Taan supot, iba man. Kaya supot gayo dyan. Correct me if I'm wrong, paring tsa. Bago man ko na itaon nindo sa mga basurero, ang mga basura nindo, dapat nakasilyo yan. Saka ang mga pick-up time kan mga garbage truck, may mga aldaw sana po. Ani ba man na udang disiplina? Buko pa man sa aldaw nin pag-pick up kan mga basurero, kan basura. Irinuruluwas na kaya ang mga layas man ng mga edo. Sige man mga kalkal kan mga basurang itinatapok nindo sa mga tapukan ng basura. Na dahil man schedule kan pag-pick up, kan garbage truck, kaya anong nangyayari? Kalat man ang basura. Isus maray, isip tayo.
Post naman ang dila kan sa tuyang gobyerno kan pag-announce kan pick up time, pick up day kan mga basura o anibaba ng kababayan ta udaki disiplina. Magi ng mga barangay official, barangay kapitan, nag-aanunsyo pa, nagbabandilyo kan pag pick up ng basura. Dahil man sinusunod kan ibatang mga kababayan. Ay inda tayo nangurog nang igwa kitangon niya na pigdililik pigiiwasan na virus na dahil tama na iiling ining COVID-19. Maray kun ining virus na ni garo visible o garo nahihiling tapi dito sa naning rapado na arog kan mga bangaw o langaw o namok, no? Di ba? Kaya po anong nangyayari? Basura ta nagtitiri po na naman sa mga salog, sa mga dagat. Sige, para tao-pataw kan mga basura. Apira kan ginigibo pa kitang tapo kan ning basura kan ibama ng mga lintik na ibang nasyon. Nabo nindang magsinghot kan mga basura, kan bata kan basura ninda. Ay mga kinontainer na basura kan ibang nasyon, itinatapok pa sa Pilipinas. Ano man daw niya akong paggaling kan ibang mga taga-nasyon? Sa mga Pilipino, basuran, ay inda tayo. Kaya minsan ang mga coral reefs, mga seaweed, and mga pigi-istarangkan mga sira, nadadamage. Hello, hermana. Taba-taba mo na baga? Si hermanang muna ka malan. Mata sa inda kayo, mga 2 o'clock pa lang, 4 o'clock. Amayong pa sa inda. Watching na siya. So, hello, stay safe ka dyan. Maray pa sa indo, relax na, mayo ng COVID. Uy, gwapo mang COVID, maana. Wala ng COVID sa Cyprus. Sa amin dito, dumadami pa rin ang tinatamaan ng COVID. Marami pa rin nakatira sa mga hospital. Kaya hindi pa rin kami dito nare-relax. Lagi pa rin kaming nawo-worry. Ang isip at puso namin ay punong-puno na ng kalungkutan at pagkabahala. Dahil po naglilikay kita sa pag-lockdown. Pag ang sarong lugar i-lockdown, kawawa ang mga tao. Dahil kapaluluwasan kung pirang aldaw, paano ka na makakan, paano na sa income, paano na ang pagbuhay, bayaran sa tubig, kuryente, kung maakang income. Ay, Diyos ko po. Kastigo na gayon inikan sa tuyang. Ano daw minsaheng gustong ipasabot sa tuyang kang kagurang na? Tagarabaga grabe ang kastigong inaarabot kan na mga taong niya. Siguro ang mensahe niya, sambahon an ngalan kan kagurang lantang Jesucristo. Sambahon ang Diyos. Bakong ang sinasamba, kwarta. Kaya sana garo mamuklat man kita. Na itong mga taong sigian na kurakot, payaman, lalo na hali sa buwis kan na mamanwaan, ay Diyos ko, kubidon man lugod ka mo. Pero ang para sa moya po, magadan man kita digdi sa ibabaw kang kinabaan. Kasi namundag ang mga tao, huba gabos Ako minundag ako, parang siya, huba. Ika parang siya iyo man, di ba? So, ibabangkay kita, huba mang girareta. Siyempre, iimbal sa marong kita, nakahuba. Tapos, ilulubong kita, huba mang giraray. Ay, may bado naman siya. May bado na. Paragayon ng panganing bado sa mga ibuburol, Kundi gusto kong sabihin, ano man na kayamanan ta o kwarta sa ibabaw kang ginabaan, lalo na duman man sa mga ganid, mga land grabber, mga ganid, saka ito bagang mga mandatan ugali, saka itong garo mga sakim. Dahil maninda madadarian sa ikadawang buhay, mga kayamanan na yan, asin kwartang yan. O kaya, mas maray pang kung may mga activities ang simbahan, magrelimos daw ka mo.
Tabangan lugod nindo ang mga simbahan sa mga activities man po ninda. Saka sa pagkaremang kan mga simbahan, mag-donate po kamo dyan. Saka tabangan ng mga katarait sa arong na nag-iiribian aki, tamaan ng kinakarakan ko, nahihiling na nindong araw na kayo ng sitwasyon. Bawasan man tabi nindo ang kayamanan nindo. Manao man kamong tabang sa kapwa. Love thy neighbor as you love yourself. Sabi baga sa Biblia. Anong parang pili? Parang sabi. Love yourself as you love love your neighbor as you love yourself. Bako kung arog kan ibang thou shall not refuse to kabit your neighbor's wife. Maling-mali po yan. Tamayo yan sa ika-sampulong katugunan kan sa tuyang mahal na Diyos. Kaya ang pagsambay asin pananambay, pagpasambay, number 1 na mortal sin po yan. Saro pa yan sa nakakaroro sa pagkabuhay kan mga taong pamilyado. Nagiging broken family. Kaya dapat love God above all. Number 1 yan sa gabos lang na anong pukuta na masunod kan mga tao. Dahil kita bubusungon kayo, dahil kita kakastigong kan mahal na Diyos na araw kaning nangyayari sa tuyang yan eh. Dangan honor your father and mother. Thou shall not steal. Huwag kang magnakaw. Ano pa? Thou shall not kill. Huwag kang papatay. Solamenting ang pwede lang kumuha ng buhay ng tao, ang ating poong may kapal. Tama ba yung Tagalog ko paring Cha? O sarabit na entero? Tama man. Okay. Bicol Connection Report. Yaon sa linya si karundang Philip Baracena sa tuyang ace reporter. Lip Kaputi daw. Ilaog mo! Salamat tabi karundang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Love your enemy. Love your enemy? Yan. Ibaga, tama yan. Love your enemy. Lalong-lalo na sa politika. Tsaka, daw ang nga sinampal ka sa kaliwa mong pisngi. Ibigay mo pa ang kanan. Nasa Biblia ba yan? Oo. Kung tubagang pag binato ka, gapon mong tinapay. Ay, man. Pag binatukaan niya, gantian mo. Pag binatuka ng kapwa mo, gantian mo ayong kapwa mo. Batuhin mo rin ang tinapay, pero nakapasok ang tinapay sa garapon. Ay, mali. Pag binatuka ng bato, gapuin mo ng tinapay, batuhin mo ng tinapay ang kalaban mo, ang kapwa mong nagbato sa iyo, nanakit sa iyo. Garapon kaya. Kundi ako iba man ang rason ko niyan. Pero palamanan mo manlip. Iyo man sana, mabato ka ng tinapay sa kalaban mo, palamanan mo man, sabi-sabi lang yan, mabato-bato man lang yung tinapay, dapang palaman. Tapos nga, maluyang klase pang tinapay. Tapos, binakal pa nga yung tinapay, so itong, pag nalipot garo na gapu katagas. Nasobran libadura. Ay, pangyayari tayo. Kaya yan na difficile. Pero ako, para sa kuya ko niyan, maray magtanong. Tama. Lalong-lalo na sa Kanyugan, itanong na nyo itong dwarf. Uy, may mga bagay na pagtatanong pala na nabubuhay, na tinatanong sa kaigwaman, tinatanong na nagagadan. Oo, siyempre, kung maluya ang banhi, siyempre, dahil man yan matalubo. Kaya dapat, kung matanong ka, pili man ang banhi. Dapat palang pinpili. Kasi mga nabubuhay, sa mga maray na banhi. Sa mga maluyang klaseng banhi, dahil man nagkakaburuhay. Maski sa Biblia baga. Anong nakalagay nga? Dapat nga, itanong na banhi, itong mga magagayo na banhi. Yung mga magagandang banhi. Maluluyang banhi, itapon. dahil man yan natagal. Nagagadan. Dahil natalubo ang iba. Igaw man siging tanom. Ay ba man ang itinatanong, sige siya ng dagdag kang populasyon. Iba man to. Saka pag nagtanong ka ngunyan, asahan mo na pwedeng mainutan ka sa paggusi. Ay iyo,
Gusto mong sabihin, ako ang nagtanom, iba ang nag-ani. Yan, arog ka yan. Ako ang nagsaing, Papratandaan ka sana. iba ang kumain. Iba ang nagtutuba kan batag, nagpapalod. Nakalampas man kay sa kudal mo, siyempre Dahil daw may kudal kung talaga. nasa luwas na kang kudal mo, di tatabaong ko yan, luwas naman kang kudal mo ngayon ng bunga kang batag mo. Dahil maski nasa laog, nasa tahaw. Oy, paring nasa halimbawa. sa alamri. O paring paring pili. Palimbawa, may tanom ka ning batag. May kudal ka. O so puon kan batag yaon sa kudal mo, sa laog kang kudal mo. Pero subunga luwas duman sa kudal mo. Tinaba kan iba. Kinuha kan iba. O ano yan, may kaso yan o mayo? Mayo mo ba nagkakaso pag-arog kaya? Dahil sa barangay, halimbawa, may mga dinataraman kayo sa barangay. Ang dapat kahit kayo, banga... Pinag-uurulayan na lang. Ang urulay kahit kayo na pinakamaray na ariglo, nagpukan nga ang batag mo. Kami man niya nagsasapo kan mga basura, kan mga nalalayang downing batag. Ako man niya naglilinig. So tinaba ko ang batag, ang bunga kang batag na. Itinano mo. Dahil sa perwis yung darakan mga dahong kan batag na itinano mo, tinabapig ako so bunga kan batag, pero babangaan takang kahirasan man, banga kita kan bunga. O, siguro araw kayo na ariglo, marayan, okay yan. Pwede man, depende sa urulay. O, kundi magtugot ang kagsadiri, kagpuon kan batag, makitang magiginibo. Kaya kung 1/4 lang nga sa imo. 3/4 nga ya kan bunga sa kota ko kagsadiri. 3/4 lang nga ay 1/4 lang ang heras na itao ko sa imo. O, pwede man yan, araw kaya. Ako tabi karon ng Joey, pag nagrarelabaw na sa kudal ko ang batag kan iba, piradas ko, kay karawit ko, maski dahon na nakakaraot sa harong. Totoo yan, Pati lalo kudal. na kung nababagsakan ng kudal, nadadamage. Oo, maray kung magbayad man so kataid mo. Kaya yan na minsan, perwisyo ang tanom man sa kapwa kung sala man itong tinanuman. Correct. Marami nang nangyayari Dapat kaya. mag-isip man itong mga nagtatanong na kung mga kataid sa harong, pagparata naman nyug, delikado ba pag nagbabagyo? Saro pa yan. Halimbawa, nagparatanom ka, may mga paharong na. Yan pala mga puning nyug, dahil basta-basta pwede yan na pulo doon, kung dahil ka maagad ng permit sa PCA. Oo. Tapos sa barangay. Saka sa barangay, grabe ano. Perwisyo ka, dahil lang magtatanom kung tanan ng nyug, sa katahid kan mga harong. Oo, dahil pwede man, araw kayo na nitutukdo ko sa enda. Magtanom ng dwarf na nyug, kahababa sana. Itong garo Tapos makapuno. ang mga tugang niya itong itom, dahil na maparasakat. Tama ka man ano. Harababa lang pero nagbubunga na. Dahil na mapiperwisyo. Tayo nga ng istorya na sutugang niya itong itom, yaon sa tas kanyo, inanggutan pa na sumay sa diri. Paano da? Kung mahulog kaya ako, digdi, kargo mo pa ako. Iyo man ang ganda no. At nakikisakat na sa nanganing nyug, anggot pa sa kagsadiri, sa kagtanom. Yan ang difficile ko niya ng mga panahon. Dahil man inabangan ng minasbad kang kagsadiri. Dahil man, kung di yun nalugod pigtutuyaw, so may sadiri, maghali ka nga dyan, tamababa na ako. Ay, makonsuelo man yan, istorya mo yan. Kung araw na kaya nangyari, istorya man sana yan, hali sa Philippine Coconut Authority. Kaya man ang ibang mga kagsadiri ng puning nyug, poultry, saka pigiri, pigbuburog ta ka ng kuryente pagkabanggi. Hindi, cargo mo. Lalo na ito mga poultry baganing mga pambulang ning manok, ay tapag kakabanggi pa lang, piguburog ta kang kuryente. Ang maprobar ng mga bun, intiro na ang maarantod sana. Makukuryente. Natutosted. Tostado. Ano mangyayari? Ay, pambihira. Alagad karon lang Joey, dahil tanatabi pagparahalo yun. Kaulayon ta daw si LTO Chief, Sir Jerry Navarez. Dapit baga duman sa mga pero igwangon niya nin programa na LTO na itong manunungod sa mga pre-driving
Okay. Lesson na pwedeng itong tutorial na sabi, theoretical hour. Theoretical. Ipasok ka daw tabi ki Sir Jerry Navarez na LTO chief ka na siyudad ng Iriga. Sir, good morning po. Live po kita sa Arpendiskay. Ang korpo si Karondang Joey. Good morning, sir. Idol, good morning. Good morning po. Mapasalamat lang po kami sa imo, sir. Dakol po kamong natatabangan kay ini pong libreng theoretical driving course kan LTO Iriga City po, Sir LTO Chief Gerardo Navarez po, sir. Congratulations and thank you so much, sir, sa tabang po nindo. Ay po, advocacy mo po yung opisina dahil medyo mahal po baga si theoretical sa mga private schools. Kaya alas bulan-bulan po may graduates po kita ID nasa 30 man po yan. 30 and more, inaabot pong 40 ang monthly. Sa kanya po, iba kitang ongoing, may 16 students po kita dyan. Sa aga po yan matatapos. Ngunyan lang nagpo na aga. Po. Pero after that po, sir, matataan sinda kung makakuha na ng student permit, obligado sindang mag-enroll sa mga driving school accredited kang LTO para sa actual driving and kung pirang hours po na dapat makomply. Magkaigwan ng certificate, ipo-furnish po ang LTO para mag-apply for renewal of license ining non-professional na driver's license, and magkakaigwa pa po nin examination po sa LTO, pero computerized na po pala na itinatao nindong examination, sir. Kaya po, kaya po pa din po ang practical driving certificate sa private driving schools na po yan. Samayin mo po kita sa LTO sa diri motor and yan mga 4 wheels na ginagamit. Iyo po. Si schedule to po next week garo igo naman kita ang saro, and after that garo kadikit na lang po ang nakapalista. Iyo po. Naputol ka karondang Philip, naputol ka. Pwedeng mag-call back ka tabi. Latalaton ta mga tugang si yan. Elolep, pasensya kay Sir LTO Chief, naputol ang sa imo line. Ay balik mo sa iya, tabi. Ang schedule na po sa October, pipira na lang po ang nakapalista dyan. Siguro po 10 na lang yan for October. So, kaya po ang tapong another 20 siguro na magpalista. For October na po yan. Si Deman po nagmamadaling maray na mga kuhaning student permit, pwede po kamukayan mag-avail. Pasensya na po, twice a month lang po kaya yan dahil kinukulang din po kita sa personnel. Iyo po. And anyway, sir, dakula man pong onra kaugmahan kan mga nagkukuaning driver's license sa opisina nindo ta. Madali po palan bit-bit na tulos ang sa indang ID. Napakabilis ng proseso po ng LTO Iriga po, sir. Yeah po, for as long as ito pong clients na naka-register na po sila sa portal. Basta po, complete registration. Minsan po kaya pag nalaog, medyo naabali ang pagpuro lang si date ang pig-input nila. Kumbaga, minadali si registration, dahil pig-skip na mga mandatory na data na dapat i-input kang client. Ay po. Sir, maiba kita, nagpapasalamat po kami. Lalong-lalo na kay Governor Mix Villaferte, nagsurat, nag-appeal, umapila sa opisina kan Department of Transportation kay Secretary Tugadi na suspenderon mo na dahil gibo na obligatory dahil perusahon ang mga motorista, lalo na itong mga light vehicles, nasa banwaan po kan pili sa private anong apod ka ni magpa-emission test saka magpa-inspeksyon ta sobrang apektado ang mga motorista ta sa parteng ini kan ringkunada,
And dapat ibalik sa LTO Iriga. So pag renewin pagkuaning registration kan mga bihikulo, pagpa emission test saka pag inspection po mismo ang LTO na lang po para makatipid sa oras, sa perwisyo and sa abala and sa pagpila. So kami po na Ugmang Maray although an LTO po under the umbrella of the Department of Transportation, maamantala kita may ginibo just to follow, to abide the order. But ini pong pag-obligar sa mga motorista, garo po pinagsuspindi mo na and balik na po dyan sa Indo ang sa LTO an inspection and sa mga emission test sa center sa Iriga, ibinabalik na po ang pa-emission test kan mga bihikulo, especially sa mga light vehicles po, sir. Yung po yung sikagandang ka to, medyo harayo po talaga ang LTO Iriga naman sa nearest na PMBIC. So it's more than 20 kilometers po yata. So sana kung i-revive po nindiyan, ma-exempt itong Rinconada area naman sa PMBIC Pili. Mas magayong ko na, sir, kung ma-revise man sana siguro i-allowed itong mga private owner na MBIC na magkaigwa kita kayan lugudigdi sa Iriga City. Tangarig kataid lang kang LTO Iriga. Dahil na magpa-share-pasiring duman sa Pili. Kung tama po ako o mali, ano pong masasabi mo, sir? Ang igo pong aplikante, ang aram ko po igo kayo na aplikante na ng PMBIC. Pero kaya lang sa DOTR po nga niyang pag-approve kayan. So, sa party may po may kayo maginib mo maganap lang kung may magluwas na ng PMBIC sa Rinconada area. Iyo po. Sir, maiapot ko lang kung sisay talaga po ang owner. Kaya ni pong private MBIC sa Banuan po, Kampili. Kung may aram ka po. Walang nahihiling ka po dyan sa PMBIC Pili, si Mateo Velasco po. Hands-on po yan sa negosyo niya. Permi po yan niya dyan. Yan ang aram ko po may sarili. Bot sabihin, ang kagsadiri pa lang kayan, ang apelyido po Lopez. Velasco po. Ay, Velasco. Yun palang Velasco. Mateo Velasco. Mateo Velasco. Okay. Malinaw pong Maray. Na bako mong palang pagsasadirinin na politiko na PMB icing ini. Pero sir, sa iling kaya kan iba, dahil man nababagay pa sa Pilipinas na i-implementar ang siring kaning MBIC. Bakong arog kan mga yaon sa ibang bansa, arog kan mga high standard na talagang pagbuhay na 10 taon lang ang ibang mga namamanwaan sa Japan, sa Amerika, naribay na tulos ng bihikulo. Kita haros hanggang sa nagdadalagan pa ang motor, ang bihikulo, gusto pang pakinabangan. Hanggang sa pwede pa, sige pa, dahil ang iba po sa toyang mga namamanwaan, mga tios man po. Kaya garuda pa ngayon ni nababagay para implementar kan Department of Transportation, ang org na ni Secretary Tugadi, ang pagkakaigwa po nin garo centralize o sarong sentro lang kan PMBIC sa Lambang Region. Tama po, sir, o mali? Paki-correct man po ako kung tama o mali. Huwag kong urlayan to po. Ito po kayang pigsasabi mo sa parte po ito kang vehicle owners na kumbaga kino-consider ta ang lugar ta na ang bansa ta po na third world country. Pero kung hihilingon ta po, nag-aasensyo man kita in terms of number of vehicles na kung man po sasakyan na sa Pilipinas. And yung tinamputa po, bako naman talagang itong kampanya-umpanan na anas-anas para fraud ang tinampo mostly. So, sa party ko po, kung roadworthiness si Pigo-Urlayan po, okay man po na ikaw kitang PMBIC. Pero po ang roadworthiness, sir, ang roadworthiness po, bako sa naman po nakasalalay talaga sa machine, kana bihikulo, maging sa driver mismo. Nakaka-ano ng aksidente. Mapumpo sa may sadiri ng bihikulo, takong pabaya ka sa driver mo. Oo, di ba? So driver. Driver, so may sadiri. May sadiri.
sa pampasada po, dapat ang driver kaya, pigihiling niya kung anong okay pa ang auto niya, tapos siya ang nakakamati kung may diferensya yan. Lalo na ang mga gulong. Ang magastos. May mga minsan kayo Magastos pabaya, po kayo, negligence may man. Ang mga gulong, purod-pud na, pigpaparakarayod pa. Yan. Yan po kaya kung may PMBIC po kita, yan, mapipiritan po na ayuson. Kasi Yung mahigpit naman naman sa inspection. Kaya lang po da sir, maigpit ang inspeksyon, garo na papaluwaso ng bihikulo, garo gabos brand nyo. Rogano kaya. May standard man po yan. Na fixed. Po. Baritami po sir, ang mga enforcement kan na LTO Bicol, sige pong pangsita kan mga kolorum na bihikulo, mga karnap vehicles, mga mayong rehistro, mayong lisensyang nagmamaraneho. Nagtataas po da sir ang mga penalties. Totoo po yan? Dati na pong mataas yan since 2014. I see. Talagang dapat talaga magsunod po ano po, lalo na sa traffic ordinance, sa traffic sa mga iniimplementar na LEC and Land Transportation Office or policy. Ito po ba yung rehistrado, 12,000 ang multa kato, samantalang kung maparehistro ka lalo kung motor, dahil man po nagto 2,000. Jesus Marosip, grabe pala na ano sir. Dapat talaga iparehistro na lang. Taigwa dyan lang po, dahil kapasiging dulag-dulag sa mga enforcer. Oo. Magin ang mga bihikulo po pala na pigdodonate kan na gobyerno sa mga barangay. Dapat po pala kayan sir, i-update ang pagparehistro ano, na ini-impound pang giraray pala niyan kan LTO pag Kaya rehistrado. po tamayo man po bagang exempted naman sa RA 4136. Maski government vehicle is required. Required Dawa talaga. po nga ni diplomatic vehicles. Itong pagsara sa diri kang ibang bansa, embassy. Dapat nakarehistro po yan. Iyo po yan ito mahiling ang plate number anong na numbers, kulay blue. Ay po. Ang mga bago na po pala ang mga plate numbers, plaka na ipapanaunin do po sa mga panahon na ini? Ito po bagang sa motor, nagbago pong design dahil naman sa pigpalawas ni itong pig-sponsor ni Senator Gordon. Kaya iba na po si design cut. Sa auto po, design pa din yung white and black. Ay po. May nag-text po digdi sir kung pwede man po dang maiapot sa imo na nabaritaan ninda na ang mga marin nyo po daaning driver's license, non-proof man yan o professional driver's license, an expiration po itataon na kang LTO good for 10 years. Totoo po ba o fake news? Iyo po yan sinakalaag naman sa RA 10930 na 10 years na po. Halimbawa ako pa lang sir, marin nyo. Ako na halimbawa, mayo man po akong kaso, malinig ang pangarang ko sa LTO. Kung ako pala marin nyo na kansa ko yung professional driver's license, magiging 10 years na po pala ng expiration kan lisensya ko. Iya po. Ay, salamat. No rin po yung nag-start po, sir? Mayo pa po. Ang target date po kaya this coming October. Next month na po pala, ano? Okay. Salamat hopefully po. Next month na po, nanay. Ay, salamat po pala na maray, sir. Sir, mabuhay po kamo dyan and padagos po ang sa tuyang bintilar, diseminar kan mga programa kan LTO Iriga. Kapartner mo po ang media sa Rinconada, especially ang RPN DCKI. So, dahil po kani, ang samoya pong pagpapasalamat sa oras na itinaw mong makaulay ka ngunyan, na mabuot, maigos, guwapito, smarte. Napapagkamalan pati si sir na year, ang tinduga ni sir talagang garo pang year, garo graduado siya sa academy. Very neat, very smart, and very handsome. So sir, mabuhay po kamo dyan sa LTO Iriga. Congratulations and more power. Thank you so much po sir. Thank you. Back to you, Lip. Kung may apot ka, shoot mo na sir. So, yan tabi, karon lang jaw, yan pakikipagulay niya to kay Sir Jerry Navarez na LTO Chief na siyudad ng Iriga. Morning na lang sa iyang mga mabubuot as in may higos na pag-iriba hindi sa sinambit ng opisina. Alidigdi sa atuyang location, hindi man si Philip Marasana, RPN, Radyo Ronda. Thank you very much. Connection Report.
Paring Philip Baracena and sa Maygos na LTO chief. Guwapito, sabi ko na nga ni, ang tindog niya, smarting, net na net, malinig. Garo, napapagkamalan nga ni minsan na graduado sa academy si sir, talagang maurag ang tindog. Ang sikreto pala ni sir, kada hapon nagbabasketball dyan sa may LTO. Kaya pala energetic siyang maray, saka sobrang appeal sa kababaihan, kaya gulpian nagahanga. Pero si Sir Garo, married na, kaya dahil na siya maparintin sa mga nagkakakara sa iya. Sabi nga ni Philip Baracena, antitindogon garo ngayon si John Lloyd Cruz. Yan. Salamat kay Sir LTO Chief Gerardo Navarez kan LTO Iriga City. Aratyan mga tugang, mapaaram na kami na naman sa programa. Madali unsa na bagang oras. Ay ano na tayo, sa mga mayo pang panap na magdisponer na. Pagkuhani pa di madisponer man panap na. Uy, salamat naman sa iyo NFP Rice na namitan ko tong NFP Rice ni Sir Luigi Villaferte. Okay man ang NFP Rice, haluan lang ng commercial rice. Perte man baga. Oras 5. May naman kitang commercial pa di? No more commercial? Ano kita, may bagyo na naman da kitang Kiko. Pagkatapos kitang lamasawang kan Julina. Kadakol bagang binaraha, nagkawaraning harong. Sa Partikan Luzon, especially dyan sa may Partikan Masbate, asin iba pa, sa may Batangas. Ano ba nagparataw-pataw sa tubig ba? Gulping nagkawaraning harong. Tapos iguana naman da pala ning ay inda pagkatapos kitang hagopiton ka ning Julinang ini. Sa Partikan Luzon, iguana naman palang kitang Kiko, bagyong Kiko, na posible dang maging super typhoon na magabot na sa signal number 5 sa Cagayan Valley. Binabantayan ining lugar na ini. Ay pambihira, makatakot ini. Puro na sa nakatakutan na mga matita. Padagos na po ang pagkusog kan Typhoon Kiko. Mientras na nasa Philippine Sea, silangan ng Central Luzon, gayong napanatili naman ng Tropical Storm Julina, ang lakas nito sa pagkilos nito palabas ng kalupaan ng Luzon. Bandang alas 4 ng umaga nang mamataan ang mata ng bagyong Kiko. 785 kilometer silangan ng Balir, Aurora ayon sa pagtataya ng Pag-asa. Ang lakas ng hangin ni Kiko, 85 kilometers per hour. Bugso ng hangin, 115 kilometers per hour. Direksyon, pahilagang kanluran. Pagkilos ng 25 kilometers per hour. Posibleng maglandfall sa Cagayan ang bagyong Kiko habang nakikita namang lalabas ng Philippine Area of Responsibility si Julina ngayong hapon o gabi. Parehong nakataas ang tropical cyclone wind signal sa iba't ibang bahagi ng bansa dahil sa dalawang bagyong ito. Diyos ko, sana dahil man kita pagpara lamasahon ng bagyo. Lalo na ng bagyong Kiko da baka ako doon na super typhoon mag-abot na sa signal number 5. Diyos ko. Irayaw mo man kami sa peligro asin sa bagyo. Diyos ko, iligtas mo kami sa bagyong ini. Lalo na digdi sa super, posible dang maging super typhoon na Kikong ini. Pabagsakan na lang po ini dyan sa katahawang kandagat. Paring Tsa, tama bagang pangajita, paring Tsa? Mangaji kitang karig dangugon ang pangajita kan sa tuyang kagurang na. Mga tugang sangaran kan na mga nakaulay ta, naging newsmaker ta sa programa. Sangaran ni Ace Reporter Philip Baracena, nagpaabot din report. Sa mga Facebook Live viewers na nag-tune in, watching, salamat. Sa mga day ko nagkabarati, sorry. Pero sa mga nabati ko, salamat. Sa day ko nabati, salamat manggiraray. Ano po?
Oy, sabi ni Hermanang Monica, very nice report, Sir Philip Barasina. Sa Cyprus da, ang lisensya ninda, mayong expiration, forever na. Oh, kaya maray pa sa ibang bansa. Oy, good morning Kibayaw na Cristoforos sa Hermanang Monica. Nahiling ko sa video, nag-uukragong pati. Pero rugado. Garo niya ako unarugado o rinugado ay pangyayari. Sinda kaya may waso ng farm. Baka niya ako narugado pagpara asada o pagparaguno ng darakulao na mga prutas, na mga darakulao ng bunga kang prutas duman, pati nga ng mga isipon mo ang patatas duman, araw ka ni ka darakula kang payuko. Ang kamatis, darakulao ng orange. Kaya kung pwede lang niya akong magsaaswang ako, layugong ko ang Cyprus, bitbitong ko ang mga 10 sako pabalik Pilipinas, mga prutas, gulay, kada ako. Nalalapasan na. Kaya ang kulay baga ni Hermana, nagrurusa-rusa. Ilang ang kutis ni Hermana, nagrurusa-rusa. Bastante sa prutas. Kita man, dahil kita makaprutas-prutas sa Pilipinas, taabang mahal kang presyo, Diyos ko. Sobra ka mahal kang presyo kan mga prutas sa Pilipinas. May mga tugang sa lado technical, ang pinaka-humble, sikat na DJ, announcer, technical engineer, Charlie Binaobra, ang kadakol tagahanga, and kadakol na pating singer sa iba-ibang bansa. Sa kadigdi sa balatan, bato kadakol ang singer mo pa di. Mauurag pating magkaranta kan sarong Sabado. Sige kung dawag duman habang nag-aarasada ko, kirti man pa. Buro bay likot, mga mauurag baga niya ako ni. Medyo, pati si Kagawad Bagang Ilma, nag-i-improve naman ang kanta. Ano? O, ayan, si Aldrin Aldrin Orlanda sa information. Sa transmitter, Joanna Divilla and si Tony Saison. Ma'am Kayla Legasyon sa opisina. Sa ngarin station manager po ng barangay